күннән эфиргә сахасыр информационны бирене күрәгә студияга Любовь Гоголева лебин. Бучаска. Паром турагыныгар саңа бәрәдек олохтынуа, дарқылаққа кири тақсы тихеге бұры бүлкіннерттен хүлелеға. Арда құттоғын кампаниятын бұта ардар республикаға уапсаят 19 тұғынча тонна сүйе алғын білімнәділер. Бүгін Москва тағанағы Одинцова Коракка көңіл тұстығы Россия чемпионаты сағаланнар саға сіреттен түйет бөғыз күттар. Мекен улугар халан турга кутталуу эскетер билигин манна намгак серге турар жээлер уга хабарларга белемненеллер. Сордоңно хонне үмөкөн селенелерге рыксаллак быгымай грижимы салганнар бегахэ томторго эмебиллер дилер. Ардактартан нехиле кихинеагы онна кири суоллар сууралыннылар халыма трассатын тыгынчал то 5 километрге аян сырытын бир эре балаханан ыталлар. Суол үлөхеттери утахама түхерин күйтеллер уманна тута сөргүтүлетин сагылыктыра. Даркылаха паромынан турурга саңа кири тихиге бөре бүлкүннөрттен үлага кириэге ол курдук бүгүн Якутдорстрой терелтөлөхеттере манна бордюрдары туруран транспорт көрүдүрүн оңорууну түмүктүактере. Онан мантан инне массына паромга кирерге бу көрүдүргө очуракка турууга буулари паромга кири таксы кыгылгатын бередекти. Онтон паромщиктер телеринен аллара эбесте хотүттөн очуракка бередеги гаи үлөхеттере каачыялар даркылаха хотүттөн казда сиринен кири таксы бар болон бередектеэн сите. Итинник бордюр он бутро шуе. Бирадекте акбола. Ондун ман тораттан ин кирячилер гейин то. Мехдат усул бирадекте актек порум кире гетаксар гашуе бу. Коридору тун, конечно, идеальный колок кейин рахтан. Барто вочера тахты кире гена. Бирадегена. Ото күн саас манна де аннеги. Месте бу жагыта багата же. Айдам багата болор. Так шуе. Бүгүн Айса Николаев Чурапчул угарылалир. Бучаска кине үгүсе биекке салжан үлі коллективтарын кытты көрісті. Білген местетігер бігеге ұстар бөлі құпытулалир, регион салаячытын сырытын туғынан корреспондент Анна Семенова хитнерер. Анна төй күнінен тылы еха беребін үлі қамытын білгендерері. Люба Дорова, бүгін Чурапчыл уугар Сахар Республикатын баһылыгын эбээхнеһин толорочу Айсен Сергеевич Николаев үлэлээде. Күн бастыгы аңаргар ты хаһистыбатын кайыскатыгар үлэ барда. Ол курдук катылы нехилиэгин жаһылтатын бырайыгын көрдэһитте. Манна 35 ыылы олохсутан 10 сотайда ухайбыт сиримберин ты хаһистыбатын жарыктаналларгар условия оңорор багылаахтар. Салгы делегация Чурапчы селениетигер келен үлэлээде. Манна Чурапчы ысхыпыга объекттарын кериен иһер ууну бытыылкалаахын эт үт перероб Боткалыр сехтарга салжан материальный технической базаларын көрдөйтте. Бу кенне ты хайстыбытын сайын рыба простаргар улус муняктыр салатыгар лопсай муняктыр. Улуба. Анна Хитнеригер Мақтал, Санатабын Чурапчыга регион салайчтайсы Николаев Сырыдын туғынан Анна Семенова кепседі. Сонун нарасалгы бұн ұхын ұнюкта ақарда хоттоғын кампаниятын бұтарты. Республикаға бұ күнге 99 тұғынча тонна сүйе алыгын білемнәйтілер. Онан бұлан сүрбе бұрғына туылла, кыстығы бұғарар сырлағы үліға аммалар, менелер, чурапчылар, тааттылар үйе білулер ары үйчуге көрдір үліақтыр. Туханнағынан 34 тұғынча тонна тоқтыр. Онтан горнайдар намнар білулер бұланларын уонтан тақсалы бұрғын әрет олырын хеллер, өймекөңе бұғымайғы өссі ұстық 5 тұғынча тонны білімнекті әқтіріттен 106 тонны әрек үрелетлер. Кысты рату білімнекін ұстығыран білігін республикаға әбей жағылылалар, қотылыстарға ұс олынан туыз, комбикорм, зернафураш тағықтыран мобилны біргәделері тереге көмілі өқтірі. Әтінік қабанна қойы бүл қығалғалақ атын ұстарға әмек үрілуға. Оттурым мөттәбіт ұлыстарға дейін, онына от поставқылы ұлыстарға мобильный бригадилерін терелілігер, ұрыс көттұрын, ұрық чағын тұл елдірігер көме барығыға. Үрбе миллион ағыс сүйшікі түгінші болу, онына тейіп ғорнай, нам, мүрба, қот ұлыстар. Онына тейіп әзербеға тыға атылы ұлыстарға, чүрапчыға, таттаға кебәйге барығықтара. Туймады не бүгіт, онына сақан өфтегі қазы бөтігі төлдейдір обуд. Ке күрдік расурышқалығылыр. 500 түрдің 6 тонна азаяқ қыламды.
Билюлугун балачыны элегер түрдөн 1 миллионтен таксы суммалар саңа хотан тутуда түмүктенне. Мастах кооператив барта түсүс сүрбегыс нахсыллаттан сүс сетте 14 дегенник. Хотан эргерен үлелир 40 мөлтөн 2 сылтан беттек саңа хотан тутудун турор субуттара. Онуха кайстыва туймада ФПКны кытта договор түрсен кулун тутары иттен үле сагаланмыта. Маннахаңалас районуттан бригада келен үлелете итенне кылгыс кемегер толурук атчылыла ханагер дебилге питтир абиеги бүтерде. Бу күннөрдө хотонго Куду участогар бүгүнкү күнгө сүрбетче ыйлалыр. Участокка олоктоктору үлөндөн катыр, соготоктор илте кудутагы осколо саат болор. Төхөдө кыра участок боллар манна атын улустаттан кытта келен эдер анал үрөктөктөр үлөлиллер. Оусалдантан, мен хаңаластан, хаңаластан кие келен үлөлиллер. Эдер кыргыттар, ыяллар, олар келлектерине жебеп буруга бияқын хакытатар, жетийбет болор. Осколо саат ителлечилери улуска элбек сетехилердактар. Колобура робототехникага чыгыл хайдык кытталар. Оголорго утары баран үйөдөгөн эхлеген баалыга Валерий Васильев ого нюр булахакатын билектете. Валерий Васильевич кымактанабыт. Оголорум балтым браттарым булшака оюнлары. Булшака тууда битне осколо пас булшака тууна чыкпыт. Ону таханан быйыл олоктоктор бейлерин күстөрүнөн осколо сааттарыгар саңа кең коң кухня тутунулар. Бүгүннөргө сайыңы сыйналанарыгар келбет оолорун көмөлөхөннөрөн кухняларыгар субботун жүктүү сылжаллар. Элге кухнябыт карагас боламмыт, мана улахан элбага бурдонябытын турураммыт, онтон кухнябытын толору качылылакына мүдүрөлөтөкүн багарат. Олин онну канааттан тутуннугут. Быйылгы бага санааларын толорон саңа чогунан барар автономный кочол турурбуттар. Бу мантан итини осколо саатары болбакка өссө кекке ыл тоханыктыра. Чоқ бұтын боллағын әме бәбіт таста бұт, тастарам бұт чоғынан, оты онында күбі оқ бұтын хембе бұраған кәсбәкке хаппас кынан, ите оқ, робат оқ қағана жынан қалуын білбәк бет, ененгінен хаппас кынан бұт тұруара бұт. Жәті күрдің күді ұчастық түхі дағайық нәхелені ләғін ехін әдір ғылар олықсуен де от оңыстын, қаға истыбатарынан бәйлерін күстерінен сайда олар олар. Евгения Барахап, Александр Адамов, Сақа телевидениеті үйе білу. Бүгүнкүтөн кырынысы тагар таксар паспору онны сопар брабын оңоттуруу сынытыгырыган. Ал курду государства соболоңун кеме үрдээте. Онон биометрический паспорун оттуруу 5 тыгынча 14-дүгөр дери сааста кого. Эмне таздойдуга таксар паспора 2 артыгынча солкобай болу. Сопар саңа көлөнө пластиковый достоверниета 3 тыгынча болла, урукку пластик документ сыната 10-нунан 2 тыгынчадан каалар. Бүгүн Москва таганага Денцова коракка көңүл тустууга Россия чемпионаты сагаланар. Бүгүнкү көбүргө 17-те 6-15 сетте 14 онна 9 сетте килага дери яннак бегостарда кыгыктара 6-15 килага дери сахасириттен 4 бегоскыттар. Хаманда капитана Виктор Расадин үеңге сеткага түбөн бастакер гирге буяган күстөгө байынны сулус палактарга андай дүйстүгүлөк чемпиона Тува бегоһө начин куулары кытта көрсө. Үеңге сеткага тени теңге Егор Пана Морев Бурят, Баяр Циреновы, Джулустан Булатов, Москваттан Артур Бадзиевы, Иван Ефремов, Ахмет Чакаевы кытта көнкер сүйөктөрө. Мастарды гытыгар андойду быйылгы чемпионата сетинне сүрбөтөдү сүрбө бехес күннөргер жокускайга болар. Анал жагалга регион салаячтайсы Николай Филипаттаата күрактегиге түрдөн агыз дойду 200 мажинта кыттара сабагаланар. Чемпионаты 12 яннан ыдыктара Россия сүмөрдөмөт командатыгар 12 спортсмен кирер. Чемпионат итинен мас реслинг народ рекордларынагы федерациятын кенгириге 10 научный конференция болуга.
Кото сервис энергия та чат форумын кыттылахтыра биогону на сүйс тыгынча салковай да граннар лыхтырын сөп. Укелены чатын бөдөн формат ржахайын сәттес күнігер сағланыға сүйс биогон арас регион кораттырттан кыттачылар 5 күн устата бейе бірайыгын көміскі өхтірі. Сетегелі ақылелерге тұстақ гранан ықтыра. Маннадағатын әттеққа форум рукку кайлы ақтырын бірайықтыра олыққа кейрен бәрт сетегелі ақты күлелелер. Бүгіннерге сақасының лоқтоқтыры Индия гетігер кирділер, Джакускага Индия кинетін фестивалын жарчетінен омук төрі түнкүйтігер мастер-класстар болдылар. Юрияға Владивосток қорат ұғуячылары ұйттылар. Дости ансамблы Бхаратняням национальны үнкүй көрігін тарғаттар мастер-класска кәлбет ұлжеттарға үнкүй классическай хамсаныларын үйреттілер. Кыттачылар хамсаны маңнай ұтайры судыргүті көстер үнкүләдіққа илі атақ емегеген ұраты болғымтын әрерден саналарын үлліхенділер. Республика тағын бәлейттер жейлерін лоқтықтыры намолу ғығар тиен көрсігі кейетін тәрейділер. Олы қарас қалғадығыр түбес бүджін. Сайыңы бір өте күні күріқтіхен бір ғалтығына тардылар. Намнағы күржағастыр онда инбелиттер интернаттары тәрелібіде сүрбет өрдіс сылығар барды. Бүке мұстада үйсүстен тақса араз жылғалақ жон олырын астылыр. Интернаққа атын ұлыстан тие кәлен олықсыялылар, білген отут кей олырыр. Кенелер айымелақ жағырдара қолымтан орамне оллан күрді күрхуақтарға арылылар. Үрінік тендімсі бар. Ол үрінік тендімсі бәте сытачылар дағаны ұпсанан бары әлбәк болан түмсі біт. Бірге жермарына ден үрінан бәр гран-при болан кәлбеттері бойыл. Олықтырын ұсталақ туыратығыр үлелен қамнан қығылғаны әттерінен қанарынан білбеджон бұжияғы уаққа сергіқті қолыр олыр. Қолыбыр Иван Сылавиев интернат қолыр бұда бәхіз сылы, билиардқа тәңнәғын болбад. Дариелік сейвіна күйек үйнәйіне көрір істер жарықтағы. Улу сайдыдығыр қылаттарын келер бүджон әме балыр. Интернат самы күржағы солықтағы ағыған 5 астағы Егор Феофанов сыты бөрелек ұсуран тыл мастыра. Интернат диалығырыр Сылавиевті наға үшігей. Таңаспыт, сапыт, рас, аспыт, дәлігей, үтігей. Оның нағын шығы культурна мероприятиінің бұ Мария Васильевнан кәдеғаттыныла күрутын ұлыбы, тойабы, күрутын арас концерттігі күттабы. Бір культурна тәрәхінінен Капитоновқа Джакускай Куарат республикатағы интернат олықты ақтырын көрсігілері болды. Олыңқы жетігер түмсен әдер кәретік кемдерін ақтыстылар. Өркен өйді ақтыр конкурстары ғытылынна дуабат фольклор күріған тәрейен сәргеқ күні атардылар. Үкшілері бары білер жамыд. Күрақты әвет, үрияға, спортқа. Ананы бұл кенелері кәлін көсіп бүтіптен олығына астынны бұд. Намға әлі өтам ұратты бейін жағыл болды. Оның өкеніттен үктен әне. Әлді бұттар, от бағамна бұд, тұту бар бұд әвет. Сөзді кенелан, доғыян, тәнләрі тұра бұд. Нүргияна Романова, Евгений Новгородов, Сахат Елевденете, Намылуға. Саны мүтетен неге тәңе олың көрсе қадері.